מען דארף נאר געדענקען יעצט מען שטייט אין די טעג פון פסח וואס איז די עיקר און וואס איז די טפל. א איד ברענט און ברענט און ברענט און ער טוט מנהגים מיט חומרות מיט זאכן און ער פארגעסט וואס איז די מצוה. די מצוה איז אויסרוימען די חמץ, טרינק נישט קיין ביר פסח, עס נישט קיין חמץ פסח, איך גיי עסן א כזית מצה און מיט דעם גיי איך מיך פרייען. און מיט דעם גיי איך מיך פרייען. מ'איז אזוי פארנומען איינקויפן, ס'טוט זיך, מ'פארגעסט די focus, וואס איז, וואס דארף איך יעצט געדענקען? יעצט געדענק איך, איך רוים אויס די חמץ, וואס די אייבערשטער זאגט, טרינק נישט קיין ביר פסח, טרינק נישט קיין ברוינפן פסח, עס נישט קיין ברויט פסח, עס נישט קיין חלה פסח, איך גיי עסן די הייליגע מצה, יא מעכי? די. פארגעס נישט פון די, פון די. פון די וואס? Bottom line, יא ס'איז א. מענטשן זענען איבערגעשטרענגט, איבעראל. איבערגעשטרענגט, מען טוט דאס, מען טוט און מען מאכט און מען. א מינוט, און וואס איז, וואס דארף איך זיין פרייליך, און וואס דארף איך יעצט טון, און וואס איז מיין עבודת השם? איך רוים אויס די חמץ און איך גיי עסן די הייליגע מצה. איך בין א איד! איך בין א איד! ווייל אסאך מאל דא מענטשן טראכטן אפשר בין איך נישט גענוג איד, איך רוים נישט גענוג, און א אינגערמאן ער פארט זיך אוועק אויף יום טוב צו זיין טאטע, וואס האב איך מיט די פסח? וואס איז מיט די פסח? מען עסט נישט קיין חמץ? איך האב אמאל געהערט אזא ווארט נאכגעזאגט בשם רבי יענקעלע פון פשעווארסק, ער האט היינט אינגעלייט, מען גייט צו די שווער אויף יום טוב, און מען וויל יוצא זיין די מצוה פון בדיקת חמץ, איז דא אזא ענין, מען געבט א דאלער פאר די שווער, יא? מען דינגט אפ דעם, וועלכע האסטו געהערט פון דעם פון דעם פון דעם זאך? מען דינגט אפ דעם דעם, אזוי קענסטו מאכן א ברכה. זאגט ער יאך ווען איך בין געגאנגען צו מיין שווער אויף יום טוב איך געוואלט מאכן א ברכה האב איך גענומען אן עפל און געמאכט א בורא פרי העץ. הא? וואס זאגסטו צו דעם ווארט? זאגט רבי יענקעלע. אזוי ווי וואס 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 ווילסטו יעצט? אפדינגען א שטוב? דארפסט מאכן בדיקת חמץ, מאכן בדיקת חמץ, מ'רעדט דאך נישט יעצט קיין קעגן די הלכה, זאלסט מאכן א ברכה, זאלסט מאכן א ברכה בורא פרי העץ, בארואיג דיך, בארואיג דיך, נעם אראפ, נעם אראפ, נעם אראפ אפאר אפאר layers נערוון, שמיני שבשמיני האט מען געהאט נעכטן איז א ענין צו האבן, גמרא רעדט נעכטן די גאנצע דף אין גאווה, אביסל, אביסל נערוון, אבער דארף נישט האבן קיין סאך, קיין סאך, הא? געהערט איך האב שוין אמאל געזאגט די ווארט משהרי. נאכאמאל איך האב א הויז, איך האב א דירה דארף איך בודק חמץ זיין נו. נו פאר כ'בין ארויסגעפארן איך בין דאך געקומען דא אין זיין פסח דא איך האב דאך א דירה אין דרייסיג טעג אז מען לאזט איבער א דירה דארף מען בודק חמץ זיין, בודק חמץ געווען. אן א ברכה, די ברכה מאכט מען נאר ביים בדיקת חמץ ביינאכט. בודק חמץ געווען אריבערגעגאנגען איך האב געטראפן חמץ. איך האב געטראפן חמץ, געטראפן א bottle ביר. איינער געשיקט א משלוח מנות אזא malt. אבער מיין ווייב איז צוגעוואוינט, זי ווייסט וואס מיינט ביר איז מסתם די געלע מיט די גרינע, די צוויי ביר וואס איך טרינק, אבער די ברוינע האט זי נישט געכאפט, שוין בין איך חמץ געווען. דארף געדענקען די עיקר, עיקר איז איך טו אן תפילין, און איך היט שבת, און איך היט יום טוב, און איך עס מצה, און איך האב א בארד, און איך האב פיאות. אייבערשטער העלף מיר זוכה זיין צו קענען אריינברענגען דעם יום טוב אזוי ווי עס דארף צו זיין. און מיר שטייען מיר יעצט פאר די הייליגע יום טוב פסח. מען האט שוין גערעדט, שוין פריער גערעדט נאך אויכעט פון דעם, מען דארף נאכאמאל רעדן פון דעם, נישט פארגעסן פונעם פונעם עיקר, אזוי איז א מענטש איז פארנומען מיט אזוי סאך זאכן, מיט איינרישן און איינקויפן און מאכן, מען פארגעסט מיט וואס דארף איך מיך פרייען, איך פריי מיך אז איך גיי נישט עסן קיין חמץ, און איך פריי מיך אז איך גיי עסן הייליגע מצה, דאס איז מיין שמחת יום טוב, דאס איז מיין שמחה, איך פריי מיך אז איך בין א איד, איך היט יום טוב, איך היט שבת. דאס איז די דאס איז די עיקר פון פסח, אסאך מאל מענטש פילט איך האב נישט איך האב נישט גענוג געריבן, איך האב נישט גענוג געמאכט, איך בין נישט קיין איד, א איד ביסטו, דו עסט נישט קיין חמץ און עס מצה, עס מצה, און די אלע אינגעלייט וואס ווילן מאכן א סדר, זיי ווייסן נישט וויאזוי מען מאכט א סדר, איך האב געפרעגט לייבי ספרים store צו האט די הגדות, דאס איז שוין נישט דא צו באקומען, שוין נישט דא כמעט צו באקומען הגדה אן מפרשים, אן פירושים. אויך משלים מיט נמשלים, הגדה מיט די ווערטער. איך האב געטראכט צו נעמען די סידור פון די פון שבת הגדול, כאטשיג ביז לכפר לכפר כל עוונותינו, צוויי דפים, זאגט די הגדה, מען זאגט עס מיט א פייער, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן אז פסח שרייט מען די הגדה, זאגט עס אויפן קול מיט א, מען שניצט זיך א רוגז, מען זאגט עס אזוי לעבעדיג אויפן קול. און שוין. זישע, ס'איז נישט קיין שווערע זאך צו מאכן א שיינע סדר. שוין געמאכט א סדר זישע? איך ווייס גארנישט וואס צו טון, איך קום אהיים, די קינדער שרייען מיר אויס קדש. וואס? טאטי קומט אהיים פון שול, ווייסע אה, ווייסע קיטל, און ס'דא מענטשן וואס קומען שוין אריין מיט די ווייסע קיטל, ער זאגט קדש. אה, דו האסט שוין געוואוסט פארדעם וואס מ'דארף טון. אה, מ'טוט אן די ווייסע קיטל, מ'טוט אן די ווייסע קיטל, וואס נאך? מ'מאכט שנעל קידוש. קען זיין היינט האט מען שוין געמאכט בעסער די, ס'ווערט דאך שוין, ס'ווערט דאך שוין מאדערנעזירט, מ'מאכט שיין קידוש אפשר, מ'מאכט שטאט קידוש, כ'ווייס נישט, מ'מאכט שנעל קידוש, ווייטער, מ'טרינקט און מ'עסט עס און מ'טרינקט עס אנגעליינט, שוין, מ'האט אויסגעטרינקען א בעכער וויין, וואס איז יעצט? ורחץ, וואס טוט מען? וואשט זיך די הענט און, נישט די ברכה, נישט די ברכה, אזוי, שיינע סדר. און מען ווייזט פאר די קינדער די מצה, די מצה האבן די אידן געגעסן אין מצרים, און די אייבערשטער הייסט עסן די מצה. און מען דעקט אויף די מצה, און מען דעקט צו די מצה, און מען דעקט אויף די מצה, און מען דעקט צו די מצה. אלעס דרייט זיך ארום די הייליגע מצה וואס דער אייבערשטער האט געהייסן עסן, און דאס דארף זיין די גאנצע שמחה פון א איד, איך עס א כזית מצה. שוין, יעצט הייבט זיך אן שאלות ותשובות, פרעגטס מיך שאלות. תשובה זאגט אז מען האט גרעסערע קינדער איז שוין יא כדאי צו מאכן אליינס סידורים, וואס הייסט ווען איז קליינע קינדער ווען איז גרויסע קינדער? ווען איז קליינע קינדער ווען איז גרויסע קינדער? האסט דאך שוין גרויסע קינדער. האסט דאך שוין גרויסע קינדער, זי. נאכדעם גייט מען אריבער יום טוב צופרי גייט מען אריבער צום טאטע פאר סעודה, צו די שווער, ס'איז שוין צופרי, ס'איז רואיג, קינדער זענען אויסגעשלאפן. פרעג, פרעג. ניין. ניין, זיי דארפן מאכן א נאכברכה. וואס ביסט הונגעריג? יעדע יאר ביי כרפס? עסט א שטיקל. כוסות, אויב א מענטש, אויב א מענטש קען טרינקען וויין, אויב א מענטש האט הנאה פון וויין, איז זייער זייער גוט, כדאי ער זאל טרינקען וויין, יא. אבער א מענטש קען נישט טרינקען קיין וויין. אבער ס'איז נישט אזוי געפערליך, קען עס אפשר מישן, קען מאכן א האלבע בעכער גרעיפ דזשוס מיט וויין אבער נישט אז שרייבט לכתחילה שבלכתחילה מהדרין מן המהדרין מיץ ענבים. מהדרין מן המהדרין. נו. אלע גענוצט גרעיפ דזשוס לכתחילה. שוין. ווער האט חזון איש? דו קענסט טרינקען וויין? דו קענסט נישט טרינקען וויין, זאלסט טרינקען גרעיפ דזשוס. פרעג, פרעג, נו. העכער! די ווייב, די ווייב, וועסטו קוקן וואס איך טו מיט מיין ווייב, איך מיש איר אויס א האלבע קאפ, קודם כל א עקסטערע באטל גרעיפ דזשוס פאר מיין ווייב, האלב וואסער גיס איך אריין אין דעם. מען באקומט קאפ וויי נאך איין וויפיל צוקער קען איך טרינקען? עס איז גוט פאר קינדער, נאך איין קאפ די קאפ טוט וויי, לייג איך שוין אריין צוקער און נאכדעם וויפיל זי טרינקט. ס'איז דאך א דרבנן, נו, מען נעמט א שיטה פון שלחן ערוך. נו. נו, נו, טרינקען. נו פרעג, נו וואס נאך האסטו צו פרעגן? אלע שאלות. חד גדיא שטייט פון ראפשיצער רב, דער הייליגער ראפשיצער רב זאגט אז ס'דא אסאך טעמים אויף חד גדיא, אבער א טעם אז די מלאכים זענען זייער מקנא אידישע קינדער נאך א סדר נאכט, ממש, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, צווייטע חלק, ערשטע תורה, א מענטש דארף זיך אכטונג געבן פון קנאת המלאכים. עס איז נישט קיין שפיל, א מענטש, אידן רעכטן אפ א סדר, ס'ווערט, און די מלאכים האלטן עס מיט, זיי קומען אראפ, און אזוי דזשעלעס, זאגט דער הייליגער ראפשיצער רב, זינגט מען אזא ניגון, מען מאכט זיך נאריש, כ'מיין, זאגן זיי, אה, דאס איז עפעס סתם א מעשה מיט א ציגעלע, דער הייליגער צאנזער רב האט געזאגט, כ'האב געהערט אסאך טעמים, אבער אזא אמת'ע טעם האב איך נישט געהערט, אבער ס'איז דא שיינע, ס'איז דא. ס'דא די הגדות ברענגען שיינע זאכן פון, גייט ארויף אויפן קרבן פסח און. מ'קען עס שיין, מ'קען עס שיין פארשטיין. א כזית, א פערטל מצה. א פערטל מצה איז א כזית. א דריטל מצה, דריי כזיתים א מצה. פלייש עסן בהמה פלייש? על פי הלכה קען מען, כ'ווייס נישט אויב עפעס ביי אונז אינדערהיים האט זיך עפעס נישט געפירט אזוי. שוין אפאר מאל גערעדט פון דעם, הא? האסט געטראפן א מקור אויף דעם? געטראפן א מקור אויף דעם? וואס? צלי, צלי שטייט מען נישט עסן. נו? מ'מעג, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין וואסער, שטייט, שטייט אז מ'זאל מאכן, פירט זיך פסח צו לייגן אזוי די זאלץ, אפשר דאס היינטיגע וועט אריינגיין ברעקלעך. ס'איז אלץ געדענקען אבער פון די מצה. כזיתים פון פסח נאכט לייגט מען זאלץ? ס'דא אזוי מנהגים אזוי מנהגים. מ'מאכט עס דעמאלטס וואס הייסט? וואס? וואס איז חרוסת? נעמסט א וואלנאט ניסל און די עפענסט עס אויף און מיטן שפיץ פונעם לעפל מאכסט עס אזוי אביסל, לייגסט אריין אביסעלע וויין און א שטיקעלע עפל, שוין חרוסת, וואס נאך? וואס איז חרוסת? ס'נישט דא וואס צו פרעגן. נו פרעג אלעס אלע אלע. וואס איז די ענין פון אריינווארפן די לולב ערב פסח אין שריפת חמץ? אסאך טעמים אויף דעם. די אלע זאכן נישט משנה. אבער דאס איז נישט קיין ענין צו ברענגען די גאנצע הויז אריינלייגן. נישט קיין שום ענין. איינער פרעגט צו מ'קען דא מאכן אין שטעטל א פלאץ פאר שריפת חמץ, זאג איך פארוואס זאל יעדע טאטע מיט זיין משפחה פארברענען די חמץ? אזוי איז דאך געווען יארן צוריק אין שטאט אויך. ס'האט זיך אנגעפאנגען מיט די עסקנים, זיי האבן נישט וואס צו טון מוזן זיי עפעס מאכן, סאו זיי מאכן בעריקעידס פאר שריפת חמץ. נעם דיין ווייב און דיינע קינדער און די צען ברעקלעך און זאג כל חמירא מיט זיי, וואס מאכן א פלאץ פאר שריפת חמץ? וואס? ס'איז נישט קיין סערוויס וואס א קהילה דארף געבן. חוץ אז דו ווילסט פטר'ן אלע גארבידזש דא אין בית מדרש, נו ברענג ברענג דיין וועקיום קלינער מיט די גאנצע זאך. נעמט א בעקעלע, לייגט אריין די צען ברעקלעך, די ווייב און קינדער, כל חמירא, א הערליכע זאך, ניין? האסט דאך דיין. שוין כ'זע ס'איז נישטא קיין סיריעס קשיות. יעדער איז קלאר, מעכי. גארנישט! גארנישט! די אלע זאכן איז. נאכאמאל, א מענטש דארף ארויסנעמען זיין חמץ פון זיין רשות, אבער דו ביסט עס מבטל. אבער דו ביסט עס מבטל, און דו האסט געבעטן זאלן עס נעמען, נו. מאך עס זאל נישט זיין קיין גלוסקא יפה. אה, עס איז אינעווענדיג. פריער האסטו מיר געפרעגט פארוואס מען טוט עס לכתחילה, פארוואס מען בעט עס, אבער יעצט. האסט עס מבטל געווען. אפילו ער וועט נישט קומען יענע טאג. יא. יא, וואו דו גייסט, וואו דו גייסט, דארט וועסטו זיין א חלק פון די משפחה. די אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו די קדושה פון פסח ר' נתן ס'איז געווען ס'איז געווען אפאר טעג פאר ווילסט הערן א מעשה א קליינע מעשה איך גיי שוין מ'גייט שוין אריין ס'איז געווען אפאר טעג פאר פסח און די מתנגדים זיי די רוסן זענען אנגעקומען דארט אין ברסלב און זיי האבן געמוזט ווי די מיליטער איז געגאנגען האבן זיי געמוזט צושטעלן א פלאץ. יעדע שטעטל געמוזט צושטעלן א פלאץ פאר זיי, און זענען אונז מיטגעקומען גלייך מיט די מענטשן וואס מאכן שטיוול און שניידערן און נייערס, מ'האט געדארפט האבן א פלאץ פאר זיי, און מ'האט געזוכט א פלאץ, און מ'איז געווען אויף ר' נתן'ס הויז, האט זיך אריינגערוקט דארט די רוסישע שניידערן מיט די וואס מאכן די שטיוול, די לעדער מיט די. נתן איז געווען אזוי צובראכן, אבער ער האט זיך נישט, ער האט זיך נישט פארלוירן זיין אמונה, נישט פארלוירן זיין אמונה. און מ'איז געקומען זאגן וואס איז דא זייט, מ'וועט בעטן דעם אייבערשטן, מ'וועט בעטן דעם אייבערשטן. און עס איז געקומען צו בדיקת חמץ ביינאכט, האט ער געמאכט אזא ברכה מיט אזא קול, אז ער איז אריינגעגאנגען צווישן די שטיוול און זענען אלע, זאגט ער, okay, אונז גיימיר ארויס פון דא, זיי האבן דעמאלטס געכאפט אז, האט רבי נתן געזאגט שפעטער פאר זיינע מענטשן, ווען איך האב געבעטן דעם אייבערשטן האב איך נישט געהאט, האב איך געהאט אין back פון מיין mind, אזוי זאגט מען אין אמעריקע, אין back פון מיין mind האב איך געטראכט אז באלד וועל איך קומען איך געב א שריי, איך האב א וועג וויאזוי איך גיי זיי ארויסטראגן. אבער איך האב געבעטן דעם אייבערשטן, איך מיין בעטן דעם אייבערשטן. אינטערעסאנט אז די זעלבע מעשה דא נאכאמאל און נאכאמאל אין נתן, זעט אויס אז מוהרא"ש ברענגט עס אפאר מאל די גירסא, נאכדעם איז געווען א צווייטע מאל מיר קומען וויינען עס איז גארנישט דא אויף יום טוב, און נאכדעם איינער האט זיך געכאפט ערב יום טוב. קיינער טראכט נישט פון רבי נתן, רבי נתן האט גארנישט וואס צו עסן, איז ער געקומען מיט א גאנצע וואגן מיט אלע גוטע אלע גוטע עסן, רבי נתן זעסט, איך האב דיר געזאגט מ'וועט בעטן דעם אייבערשטן, ווען איך האב דיר געזאגט כ'וועל בעטן דעם אייבערשטן האב איך נישט געטראכט אז סתם מארגן גייט דער דער עושר זיך דערמאנען, זיך אים עפענען דאס הארץ וועט ער קומען, איך האב געזאגט כ'וועל בעטן דעם אייבערשטן, איך האב מיך פארלאזט אויפן אייבערשטן. אזוי דארף מען לעבן, כ'וועל בעטן דעם אייבערשטן, כ'וועל בעטן דעם אייבערשטן, איך וועל מיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, אזוי ווי די אידן האבן געטון אין מצרים, נישט געהאט קיין שום. פלאן וואס מען גייט טון, כ'האב בעטן דעם אייבערשטן, סיי מיט שידוכים און סיי, געדענקסט געדענקסט האסט געזאגט פאר שידוך? געדענקסט? האסט היינט געזאגט שכוח אייבערשטער פאר דיין ווייב? יא צו ניין זאג די אמת. האסט היינט געזאגט שכוח אייבערשטער פאר מיין ווייב? די אמת. סרולי האסט היינט געזאגט שכוח אייבערשטער דו האסט א ווייב, געדענקסט דאס געדענקסט דו ביסט געווען באזארגט אז דו גייסט נישט חתונה האבן, דו געדענקסט? צוויי מאל געדענקסט? צוויי מאל? געדענקסט? אלי איך געדענק איך געדענק דיך נישט פאר דו האסט חתונה געהאט, איך ווייס נישט איך קען געדענק דיך נישט. כ'רעד די בחורים וואס האבן געלערנט דא, וואס איך געדענק, וואס זענען געשטאנען און געקוקט אויף מיר א גאנצן טאג, וואס זיין מיט א שידוך, וואס זיין מיט א שידוך. ס'איז דא וואס פרעגן עס, ס'איז דא וואס זיי קוקן אריין אין די אויגן און זיי טראכטן דאס און זיין מיט א שידוך, וואס זיין מיט א שידוך. געדענקסט? האסט היינט געזאגט שכוח אייבערשטער? די אמת? שוין, דעמאלטס האב איך שוין נישט וואס צו זאגן פאר אים. האב איך שוין נישט וואס צו זאגן. פריער האב איך געהאט א flop. איך טייל דיך coupons דא. כדי יעדער זאל עס נעמען בלב שלם, וויל איך יעדער זאל נעמען. אפילו די וואס דארפן נישט. ווייל אזוי נעמט יעדער איינער. איך שווער ווערט אפאר יאר איך בין עפעס א שנארער? מען געבט מיך עפעס די coupons איך בין עפעס א שנארער? וואס ביסטו עפעס א שנארער? שוין איך טראכט איך גיי צוגיין צו א אינגערמאן און ער גייט מיר ער גייט זיכער זאגן אז דארף עס נישט, גיי איך אים זאגן קוק אהער איך האב א גאנצע זאך וואס איך גיי אים זאגן, איך געב אים עס זאגט ער שכוח. איך האב געווארט אויף action. איך האב א גאנצע זאך דא, קוק אהער דו באלאנגסט דא די community, דא מוז מען, זאגט מיר שכוח. so איך טראכט איך וועל פרעגן ביי די שיעור, איך וועל פרעגן, איך האב אינזין איינעם צו פרעגן, איך וועל פרעגן אים, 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 ער וועט זאגן ער האט פארגעסן צו דאנקען דעם אייבערשטן, איך וועל קענען זאגן דו געדענקסט נישט די, יעדער דאנקט דעם אייבערשטן. האסט געדאנקט דעם אייבערשטן האסט חתונה געהאט היינט? די אמת! אז נישט אנהויבן מאכן דרשות אויף זאגן אמת. זיס היינט זאג שכוח אייבערשטער. ווען מ'זאגט יעצט, נישט ביסט א בטלן אויף די אלע אינגעלייט, דער ערשטער ווייס איך אויך, איך האב עס איבערגעפרעגט דריי מאל, דער יענער זאגט שכוח אייבערשטער פאר מיין ווייב. כ'הער נישט. האסט טאקע געזאגט צו פרי. דאנקען דעם אייבערשטן. מ'גייט מאכן פסח.